Селям алейкум, эфирде нетиже программасы бүгін октябрьнан 29 студияда сілер үшін мен Шевкет Аматулаев шалышам. Апсты дегелер ама эббар ижғалжы құбетшілерінің незаретінде қалажақлар. Қырымнан юқары Рус махкемесі Веджие Кашка давасы бойынша түрк ватандашындан пара талап етуде қабатланған Асан Чапух, Казим Аметов, Бекир Дегерменже вер Руслан Трубачқа ұқымны деңіштірмеді. Оларға Ахмеджеттан ижғалжылер махкемесі үш ярым еллық ғиябе апыс мұдетлеріні белгілеген еді. Бүгін мабуслерден электрон билезліклеріні чықармақ кереклер, ама оларынан эббір Қырымдан чықмаға аққы жоқ. Адвокат Айдер Азаматов айтқанына көре онкологияның 4-ші стадиясы белгіленген Асан Чапухны да четелге тедавиленовге ебермезлер. Емайджілер Авропа инсан ақлары махкемесіне шикаетлер азырлай. Закончилось ожидаемо, но как бы мы ни просили ходатайствами своими, как бы это ни делали, суд оставил все без изменений. А самое главное, я хочу поблагодарить весь народ, который посещал суды, поддерживал на судах. Когда мы сидели в тюрьме, нас поддерживали и письмами, и морально поддерживали. Алла сағыңызы берсін. Алла қөт берін сіздерге. Әр вақыт білі мәбет олақ. Білі мәбет олса біз еңерік бұл үкіметі. Егер мәбет олмызақ еңмек. Очень рады тому, что какой-то очередной этап тех злоключений, в которых их бросила российская власть, наконец-то закончен. И они смогут свободно перемещаться по родному Крыму, без браслетов, дышать свежим воздухом. Хотя не забываем, что условный срок все-таки давлеет над ними. Üçüncü бірлік пара жезаларындан да қиметлі марафоны екінленді. Топланған паралар ишгалжы махкемелер белгілеген пара жезалары өделмесіне етежек. Бұл акцияны июль айында рус құветшілері Қырым татар фааллеріні Москваға махкем етілген ватандашларымызға қол тұтмаға барғаны үшін жезалығанындан сон башлаттылар. Қырым татар фааллері Қызыл мейданға ве Русияның юқары махкемесінің бинасы оғыны балаларымыз террорист дегіл кібі языларынан шықты. 50-ге яқын инсанны яқаладылар. Әр біріне ишгалжылер махкемесі ондан 20 000 рублиге қадар пара жезаларына белгіледі. Параларына есасен 10 рублелік капиклерінен тахменен 700 килограмм топлаганлар. После 3 месяцев вашего участия, активной гражданской позиции и небезразличия, мы останавливаем этот марафон на отметке в 1 161 000 рублей, что позволяет нам сегодня покрыть эти штрафы. Ваши монеты, являясь символом единства, работают во благо угнетенных. Золотойды арбилер четлештірілігі башланды. Бұны Украина тышышлер Назиров Адем Пристайка Мариупольды кечерілген бірінші ятырым форумында айтты. Назирның сөздеріне көре арбилер четлештірілігіні ОБСЕ-нің махсус незарет миссиясы таздықлаған. Останній обстріл був 18 числа по запевненню СМ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СМ, що ми готові, дали їм денний підготовку і починаємо розведення. Далі буде Петрівський. Чому ми затрималися? Тому що нам треба, щоб це було не просто відведення, воно має бути перевірене, підтверджено СММ ОБСЄ. Ми дали їм час на підготовку. Ош штабында телеканалымызға Украина шарқында арбилер четлештірілігі саат 12-де башланғанын айттылар. Бұл мәліматны ОБСЕ-нің мониторинг миссиясы да таздықлады. Бұна бақмадан дұшман күчлері атеш açmaға девам ете. Бүгін 2 кере атеш кес режимі бозылғаны қайдетілді. Пострілів не чути, їх зараз немає. Я не чув. Я останній раз постріли чув буде в 7-8 годині. Зараз все тихо. Вночі ми зафіксували, як відбувався обстріл. З'явилося багато постів поліції на всіх перехрестях між населеними пунктами. Золоте 1, Золоте 4, Катеринівка. З'явилися, бачив нові свіжонариті позиції. Поки що нічого глобальних переміщень військ не відбувається, але судячи з картини, планується. Кремльде Золотой жеварында олған вазиетнен мемнунлер. Русия президентінің ярдымжысы Владислав Сурков бұл яқшы хабер деп тас агентлігіне изат берген. Оның сөздеріне көре Золотой жеварында четлештірілів муафақиетлі олып кечсе, бөле четлештірілів Петровская шерінде де кечірілмек керек деді. Бұндан сон Норманд форматында Курушевге азырлықлар башлатылмасыны білдірді.
Золотой жеварында арбилер четлештірілігі юқары шурада депутатларына ачуландырды. Мұхалифетті айтқанларына көре соңки 7 күн девамында атешкес режимі бозылды. Слуга народа фракциясында есе арбилер четлештірілген сон норман форматында Русия еле музакерлерге кечмеге планлаштыралары. Қары шурада күн наразылықнен башланды. Слуга народа фракция темсилчелеріні президентке низбетен Европейская солидарность фракциясының темсилчесі София Фединаның айтылған сөзлері ачуландырды. Бұтын фракция азалары трибунаға чықып, мұхалифет жимат арасында нефрет тарқата деп білдірді. Це що, вільна думка і свобода слова, коли публічно лунають заклики до заколоту, до добровольців, до ветеранів, до бійців діючої армії під час бойових дій, заклики до знищення Верховного Головнокомандувача та голови держави. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством ми маємо дати оцінки таким закликам. София Фединаның тарафыны Гонулли Эким Яна Зинкевич tuttu. Лякин слуга народа векеллері онада озячуваны көстерді. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Ми під Богом ходимо, і за кожні свої дії є відповідь. Але окрім того, знаєте, мені багато кажуть, чи я готова вибачитися. Так, я готова вибачитися секунду після того, як буде вибачення за регіт над згорілим будинком Гонтаревої, як буде вибачення за обзивання України повією, як буде вибачення за жарти над тим, як беркутівці били майданівців. Депутатлар Украина силалы кuvvetlerini яда Milli Гвардиясына ляда кырмеген Гонуллилер тарафына бір адым япты. Олар арби әрекетлер иштиракчысы статусыны алacak. Бұл статус таздықланмасы үшін Гонуллилер арби әрекетлер зонасында en az бір ай девамында олғаныны шатларының ізбатларының таздықланмалы. Якщо є 2-3 свідки, які є учасниками бойових дій, або командир, з якими разом воювали добровольці, нотаріально посвідчує свої свідчення, і цього достатньо, аби визнати добровольця учасником бойових дій. Депутатлар өзлеріне де бір яқшы іш япты. Рейберовде комшусы үшін догме басқаны үшін жинайы месулиетлік. Шымдылік бұтек бірінші оқувда қабул етілді. Передбачає досить високий рівень штрафу від 51 тисячі гривень до 85 тисяч гривень – це штраф, а також кримінальна відповідальність. Чому саме такий підхід? Тому що лише кримінальна відповідальність є однією з підстав позбавлення депутатів власне їхнього мандату. Уйле вақтында юқары шура бинасыны хабер сарсытты. Золотойде ордулар четлештіруvi башланды. Мұхалифет фракциясында ачувланалар. Айтқанларына көре бойле турборежим арби соллерде телюкеледір. Слуга народа фракциясында есе ордулар четлештіруvi норманд форматында музакерелерге сонки мания алғаныны қайдеттілер. Розведення проходить таким чином, щоб за 15 хвилин пехота могла зайняти ті ж самі позиції, і на протязі 45 хвилин техніка. Ну, тобто там це більш-менш контрольований ризик. Це відступ на умовах Кремля заради якоїсь такої міфічної, сподіваної зустрічі з Путіним. Я це розцінюю виключно як капітуляцію. Коли ми говоримо про те, що має бути витриманий 7-денний режим тиші, то ми не можемо йти ні на які розведення військ, поки режим тиші не виконаний. І взагалі, узагальнюючи цю тему, я хочу сказати, що ходіння навколо різних домовленостей, які прописані незрозуміло ким, незрозуміло яким чином, і можуть бути потрактовані по-різному різними сторонами, як це, наприклад, Мінські домовленості, є хибним. Відтінків червоного в нас бути не може. Відтінків червоного не буде. Мають бути червоні лінії. Азов полкунын сабық Гонуллисыве, сабық депутат Олег Петренко білдіргенлеріне көре, ордуларының четлештірувінде іч бір мантық йоқ. Бұ Украйнар бійлеріні қорчаламаз деп анлата. Абсолютна більшість втрат на передовій – це не є перестрілки з окопи з одних позицій там по позиціям ворога. Абсолютна більшість втрат – це артилерійські обстріли, це робота снайперських груп, це робота ДРГ, диверсійно-розвідувальних груп.
Тобто, що завадить їм? Їм навпаки ще зручніше буде працювати по позиціям наших військових. Бутун бу вакаалар президент фракциясында ула билген кабаржылык кавгасыны артка чыкты, амма Слуга народа фракциясы кабаржылыкта шубили олган депутатлар үчүн энди адвокатлар тутмага ниетлене. Олена Стытюк, Али Каримов, Заман, АТР. Украинада барышы колмасы бу Европанын телекесізлігідір. Ве буңа дипломатик усулларнен етмек мүмкін. Бұны Украина президенті Владимир Зеленский Мариупольде кечірілген бірінші ятырым формында айтты. Зеленскийдің сөздеріне көре Украина перспектив девлет ама джен кедерете деді. Припинення війни та повернення усіх українських територій – наше головне завдання. Ми знаємо, що зробити це можливо єдиним шляхом – дипломатичним. А для цього Україна повинна мати сильну позицію і підтримку. Бути державою, яку поважають та до якої дослухаються. Бути процвітаючою, незалежною та успішною країною. Саме такою повинна стати Україна. Қырымда ұлған вақиялар аққандай сенев бетекелев қамызына сейретініз. Кефеде жгалжилер ялы сувларны булаштыра. Ерлі сәкенлер ичтимай ағларда қара денезге ақып тушкен қою қырмызы түсте булашық шынгенлік ақымтыларының видеоны пайлашты. Инсанларның фікірлеріне көре бұл шарап истисалындан қалымтылардыр. Чүнке кефе трафында шарап ішлеп чықарған мөсеселер ерлеше. Ерлі жгалжы кемиетісе экологик биляларға қолақ асмай. Руслар Санкедерсін Москвада кечірілген музейлер ара Сергеге Қырымдан музей экспонатларыны алып чыға. Бір қач күневел Ярымададан Русия пайтақтына Кемерия Волошина музей құруғындан ве Қырым әдеби беди мемориал музейінден экспонатларыны кетерділер. Ишғалжи медениет назерлігінің білдіргеніне көре, Москвадаки Сергі Ишғалжи девлетінің ең бұйық музейлерінден 15 экспозицияны бірлештіріжек. Қырымға есе бұл экспонатлар қайтажақмы, жоқмы беллі дігіл. Ишғалжилер Керич көпірінден евбеттікі сынавлар кечере. Бұ сефер бір саатқа бин ярықлату валетлерінден бияз ве қырмызы диодларнен 366 қандилны сөндірділер. Керич көпіріні Русия байрығы түслерінде ярықлатмаға істейлер. Әлбетте бұ Кения Қырымны ким ишғал еткенini көстермек үшін япыла. Наталья Барська, Заман, АТР. Türkiye Cumhuriyet Kununa qaydete memlekette rahatlıq. Her bir şehir ve kasabada konser, yürüyüşler keçireler. Buna beraber vatan için canını bergenlerini angalar. Türkiye Cumhuriyeti dünya haritasında 1923 senesi oktyabrının 29'ında peyda oldu. Türkiye'de ötkürülgen tedbirler hakkında Nevbet Ekelev qamız. Сабадан президент Эрдоган башлығында арбейлер ве мемурларның юрушы Аныт Каберге тараф yol ала. Түрклер үшін бұ тарихи ердір, хусусан Cumhuriyet күнінде. Тамам бұ ерде Анкарадаки мезарлықта Түркияның ilk президенті ветемелчісі Мустафа Кемаль Ататюрк дефнетелген. Тахминен 100 yıl evvel Түркияның мұстақиллігі ве дүнияда танылмасы үшін көреш башланды. Şimdi onun işini yanı nesiller devam ettiре. Bağımsızlığımıza ve milli bekamıza yönelik saldırıların arttığı bir dönemde Kurtuluş Savaşımızı zafere taşıyan direniş ruhuyla yurt içinde ve yurt dışında mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz. 9 Ekim'de başlattığımız ve kısa sürede çok ciddi başarılara imza attığımız Barış Pınarı Harekatı'yla Suriye sınırımız boyunca kurulmak istenen terör koridorunu dağıtarak kararlılığımızı bir kez daha tüm dünyaya gösterdik. Cumhuriyet күні en büyük devlet bayramlarından biri. Bugün memlekette rahatlık күні. Devlet müesseseleri, mektep ve bala bakçaları çalışmay. Hem balalar hem de büyükler bayramını kaydete. Memlekette bayram olğanı hatta turistler için bir bakıştan anlayışlı. Her yerde yüksek binalar ve küçük evler üstünde Türk bayrakları yelperey. Türk ressamları tek vatandaşlarını değil bütün dünyanı hayretте kaldırmağa istey. Mana bu İzmir'den kelgen Yunus işçi kun devamında toktamayıp canlı heykelini göstermeye niyetleniyor. Duygu dolu anlar yaşadık. Arkadaşımızı da gördük burada canlı heykel. Hani dünya rekorları kıracak belki de.
Hani fotoğraf çekilmek istedim. Ya bizim Türk'ün hani asil kan dedikleri olsa gerek. Hani herkes yapamaz bunu. Herkes bu duyguyu yaşayamaz. 24 saatlik bir canlı heykel performansı sergileyecek. Bu bir dünya rekoru denemesi aslında. Cumhuriyete ve şehitlerimize armağan ediyor. Bu ise dünyanın en detayciplendirgen Türk sporcusu Şahika Ercümen. Bir gün evvel o kadınlar arasında freediving'de yanı rekordga ayrıştı. Nefes tutup o gelin derya kobası içinde lastsız 100 metre yaldap geçti ve bu galibesini o Türkiye Cumhuriyeti'nin 96. yıllığına bağışladı. Yani ben çok heyecanlıydım girmeden. Nabzım hiç düşmedi. Normalde düşük bir nabız lazım. Ben epey nabzım yüksekti ama çok önemli bir amaç için bugün dalışımı yaptım. O yüzden şu an mutlu ve gururluyum. Dünya haritasında Türk Cumhuriyeti 1923 senesi peyda oldu. O vakit Osmanlı Devleti'nin dağılması ve 4 yıllık milli azatlık cenkinden son ulu milli toplaşıp anayasaga dönüşmeler kersetip yanı devlet kurdu. Cumhuriyetinin prezidenti olarak ise Türkiye müstakilliği için kuruşun başında turgan Mustafa Kemal Atatürk saylangan. Anna Makarenko, Zaman, ATR. Türkiye Dünya Tüslerini aça Kiyev'de Yunus Emre İnstitutunda Türkiye kunlerine bağışlanған sergini taqdim ettiler. Ukraynalı resim sanatının ustaları Türkiye regionlarının nasıl körgenini aks ettiler. Resimler Dalyan, Marmaris ve Fethiye regionlarına dikkat ayırdılar. Türkiye'de Ukrayna elçisi Yağmur Gulderi aytkanına göre böyle leyhalar iki memleket arasında bağlarını kabileştiriyor. Ивано-Франкивщинадан эгизлер Людмила Велеся балалыктан берле бирабир ресим чизе. Олар жамда яңы ресамчылык усулыны иштеп чыгарды. Ресимлерни бир кача этаптан соң яраталар. Бу кере бирабир Фетхе деп адландырылган ресим узеринде чалыштылар. Спочатку я можу малювати, потім ми телефонуємо одна до одної, зустрічаємося, я віддаю, вона малює. Коли вона малює, ми дзвонимося, обсуджуємо, тоді знову я беру. І ми одна другу доповнюємо. Ми просто бачимо те, що друга не може побачити. І тоді, напевно, і так і сильніші картини получаються. Украинада Türkiye elçisi Yahmur Ahmet Güldere көрген resimlerden son o'zining memnuniyetini gizlemey. Resim etilgen Türkiye manzaralarını o yaxşı tanıy. Bu kere egiz resamlarga Marmaris, Dalaman ve Fethiye resim etmege teklif ettiler. Мне очень удивительно, что некоторые художники на самом деле ни раз в жизни не был в Турции, а просто представили, просто мечтали и потом нарисовали. Поэтому это очень, мне кажется, тонкая и чувствительная выставка. Очень рад с такими проектами, которые сблизят народы Турции и Украины. Уч ресамга Украинада Türkiye elçiligi Гран-при багышлады. Ona göre resamlar Türkiye'ni ziyaret etip olacak. Мистецтво єднає. Це основний меседж, тому що дійсно воно єднає дві країни. І Туреччину, і Україну, і дуже багато рис спільних, дуже багато потенціалу, який ще відкриють собі художники, тому що те, що вони побачили, те море, ті гори, це не можна просто уявити, це треба дійсно відчути. Кырымлы Ольга ханым туган evinin şirayetlerini sergide hissetip oldu. Milli kıyafet ve Türk havesi sergige ayrı bir renk koştu. Турецкая, крымско-татарская культура, они развивались вместе, проникали друг в друга, потому каждое дыхание, каждый витраж, каждый взмах кисти мне напомнило о Крыме, как о своем родном доме. Sergi iştirakçıları özlerini ressam rolünde sınap baktı. Bunun beraber sergi musafirleri kadimi Türk resim sanatı Ebru, yani Suf animatsiyasının tanış oldular. Bu sanatının ilk misalleri da 11. asırlarda peyda olgan. Türkiye Medeniyeti Günleri Ukrayna'da 3. noyabrga kadar devam edecektir. Ogde da Türk kino haftası var. Nadia Mikhailova, Pavlo Alinik, Zaman, ATR. Bu da kada netice programması sonuna yetip, hepinizge hayırlı akşamlar tileyim. ATR'den ise ayrılmanız görüşkence.